Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld á Suðurland FM. Sportþátturinn mánudagskvöld með gesti Einarssyni frá Hæli. Mikið rétt, sportþátturinn með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi og við erum konir í samband við Jón Daða Böðvarsson, leikmann Kaiserslautern. Komdu blessa á sæll, hefði ekki? Já, takk fyrir það. Hvernig hefur það? Ég bara mjög góður, takk. Já, hvað á að eyða jólunum núna? Ég bara í Íslandi núna, já, en að mömmu og verð þar jólin. Já, en að þú heldur þig hérna á svæðinu? Já, já, en það bara notar að það í Íslandi jólin, mikilvægt. En, já, árið 2015, það heldur betur búið að herra ansið viðbjörrikti á þér? Já, þetta bara búið að vera alveg ótrúlegt ár, sko, bara alveg magnað og margt búið að gerast. Og, já, þú hérna spilaði náttúrulega í Noregi og ert nýfærin til Þýskalands? Já, ég það var mitt síðasta tímabil fyrir Víking í staðan mér og hérna alveg ágæmur svo. Ertu þarna? Halló. Já, sæll. Já, eins og segi, ég var að klára tíma minn hjá Víking og fer nú yfir til Kaiserslautern í Þýskaland, til Þýskalands. Og hvernig svona, já, svona fyrstu dagarnir hérna í Þýskalandi? Hefurðu skoðað eitthvað mikið þarna? Já, ég fór fyrir ekki svo löngu síðan og ég þurfti átti ennþá læknisskoðunin eftir og þá í leiðinni fór ég á leik og hitti leikmennina og allan pakkan og það var mjög gaman að kynnast í svona áður maður fyrir langað í janúar á fullu þá smá, svolítið smá góða mynda á svolítið saman Og já, hvernig svona aðstæðin hérna hjá okkur? Þetta bara mjög flott aðstæða, rosalega flottur klúbbur og þetta allt annað pakki en Noregur, Þýskaland alltaf mjög stór fótboltaþjóð og þráttur þetta lesi ekki í efstu búndislíkunni að þá er þetta alveg risastórt enga síður, þetta hátt í 50.000 manna völlur og þeir eru að fá að meðaldali alveg 20-30.000 manns á leik og þannig að þetta rosalega svona miklu stærra og mæntingar meiri og þannig að það bara mjög spennandi En já, það hefur væntalega það ekki svona búin að vera í Noregi það þú hefur ekkert verið að hika við að svona breyta aðstæður? Já, ég hefði vilja fara fyrir persónulega en Víking voru ekki mikið í að hjálfa manni þar og Kaiserslautern höfðu áhuga í sumarið. Ég hefði getað farið í sumar sem hefði verið betra en þeir neituðu öllum þessum tilbúðum sem Kaiserslautern kom með og það var náttúrulega erfitt en fótboltinn náttúrulega bara business og þetta eitthvað sem ég hafði einhver ráðið. Ég var náttúrulega ennþá að samningja Víking og þeir ákveða að hafa þetta svona. Og hafði svona smá áhrif upp á að þú gastirun ekki verið keiftur á innskoðum pening? Nei, með fullu virðingu fyrir Víking þá voru þeir ekki að græða neitt á þessu. Þeir voru að treysta á það að þeir vildu náttúrulega halda sínu sterkasta liði og við vorum komist í undanúrslit bikarsins og vorum að gera vel í deildinni en við náðum því ekki að komast í úrslit eða ná þriðja sæti í deildarinnar en ég meina eins og segja þetta er bara hluti af fótboltanum og ég gat ekkert gert í þessu Nákvæmlega. En hérna, ef við förum aðeins í landsliðið, það eru verkefnið ekki framundan hjá ykkur, núna held betur á næsta ári, það fyrsta
svona stórmóti hjá ykkur? Já, þetta bara alveg fáraleg tilhugsun að hérna hugsa út í að maður getur verið á leiðinni að maður sé á leiðinni á hérna Evrópumóti í Frakklandi núna 2016 og hérna þú veist, þetta bara fáraleg tilhugsun að hugsa út í þetta að hérna maður sé alltaf komin í landslið og hérna bara leiðin á stórmót þannig að það bara óksla gaman að vera hluta af þessu saman og hérna það bara, en það ennþá langt í þetta mót, þetta eru nokkur mánuðir hana og hérna maður þarf að halda áfram að bæta sig og hérna og núlstilla sig og hérna og vonandi hérna bara vera hérna, hvað segir maður, mikilvægur aðili í næsta hóp sem verður á þessu stórmóti. Og þú mátt náttúrulega ekkit slakað á væntalega því að það hart barist hverja stöðu í þessu landslið? Já, algjörlega, það hérna, þetta ekkit gefinns allt að mannina og hérna, eins og segi, maður þarf að hérna, halda áfram að bæta sig og halda sig í góð standi og ef maður gerir það, þá kemur allt annað í hendunum hjá manni. Það náttúrulega, þið gætu, jafnvel orðið þrý selfisingar í loka hótnum, já, ef það gæti verið að Guðmundur Þórarsson, gæti, þið kallar hann inn líka? Já, algjörlega, þetta sko ógæslega gaman af þessu, sérstaklega að hugsa út í þetta að við erum bara frá þessu litla bæjarfélagin á Selfossi og að sjens bara það tveir séu komnir er náttúrulega bara rosalegt afrek fyrir sig og eitthvað sem er bara ótrúlega stoltur af og bara mikil forréttindi að fá upplifa þetta og hérna, og svo hann náttúrulega Gummi Tóta, hann náttúrulega hann mjög nálægt hópnum og hérna, það náttúrulega bara æðislegt að hérna fá að vera þrýrana selvisingarnir í þessum stórkvæslega hóp Já, svona þegar þú varst ungur í svona að fara upp yngri flokkan á Selfossi sástu fyrir þeir að þau myndu vera þarna nokkri selfisingar í alansliðinu? Ég meina það náttúrulega eins og allir aðri krakkar gera þeir eru litlir í fótboltunum maður kannski út að gera einhverja sinni að leika sér og skora og maður að skjóta mark og ímynda sér einhverja því líka senu í haustum á sér og að maður sé að skora HM eða EM og eitthvað þannig að það náttúrulega bara kjánaleg tilöksun að vera að hugsa út í það að þetta getur búið að vera leika sko þannig að það bara þess að segja útrúlega gaman og einna góðu tíma sem maður búin að upplifa og vonandi heldur það bara áfram Já, okay. Þegar við lítist eða ekki bara vel á uppbygginguna hérna? Jú, alveg mjög þetta náttúrulega Selfoss búin að vera gegn bara síðust ár en semst ungmennafélagi búið að vera að bæta sér stöðugt hvert ár fyrir sig og minna aðstæðanir frábærum frábæran en að völl og gervigrasið alltaf mjög flott og nóga svona góðri aðstæða fyrir unga krakka að fara út að leika sér í fótbolta og það bara það sem gerir unga stráka að ennþá betri fótbolta leikmönnum það að hafa þessa aðstæða sem við höfum í dag og það bara ekki bara Selfoss klúbun fyrir sig, heldur líka bara bæjarfélagið og þannig að það bara ótrúlega flott hvað íþróttu ykkunin inn á Selfoss er búin að vera bæta sem stöðu upp hvert ár fyrir sig. Og þú og Viðar, þið ná fáið að vera herbyggisfélagar í landsliðinu? Já, það er alltaf gaman að vera með honum herbyggi. Hann er að vera geðvikur á mér ugla því ég alltaf að fíblast í honum. Mm-hmm. Þannig að það bara fyndið, en það alltaf gaman að vera með Viðar í herbyggi. Já. En ég veit ekki hvort að hann hafi gaman að því. Ég alltaf stríðin. Nú ertu byrjað að spila með Kaiserslautern og það var mikið fylst ég að sýnda þýska boltanum svona þegar vorum yngri. Áttur þið eitthvað uppáhalds lið í þýsku deildinni þá? Sko, í rauninni ekki. Ég átti mér aldrei neitt uppáhalds lið þannig séð en ég man að ég horfði mikið á Bundesligan og hún var oft í sjóvarpinu og maður hafði mjög gaman af henni og svona þeim hrufsúrti í dag þá getur vel verið að þýski bóð henti manni bara mjög vel upp á leikstil að gera og svona og
þetta bara mjög gaman og hérna og vonandi myndi bara ganga allt saman vel en svona í lokinnaðurinn sleppir þú hlýtur auðvitað liði enska boltanum eins og allir hérna íslenski leikmenn jú og... ég er stuðningsmaður United og það drep leiðilegt eins og það umflýjulegt að segja annað en ég hef alltaf verið United maður Man United Þeim veitir kannski ekki að því að fara að syngi því hérna United menn fyrir næsta leiti og reyna að fá því þarna eitthvað Það ekki, það fá númerum eins og kost En með landsliðinu aftur hver var svona fannst þið svona þegar þú fjast svona smá stjörnur augun að spila móti ykkurum núna með íslenska landsliðinu nú eruð þið búin að spila móti ófáum stjörnunum Sko ég einhvern veginn fekk aldrei neitt eitthvað svona var aldrei neitt eitthvað starstruck sko þetta maður bara fór á völlin einhvern veginn og það var eiginlega bara fyrir leikinn sem maður kannski spenntur að mæta þessum köllum sérstaklega móti Hollandi kannski að þessum að stjórnana voru en þegar maður mæta völlin þá náttúrulega fyrst, þetta eru bara persónum sem eru ógeðslega góður í fótbolta og hérna manneski segi og ekkert öðri sem það þannig að maður var ekkert eitthvað sem segi eitthvað svona starstrakt sko en eins og mjög gaman að spila móti sem köllum ég fel það ekkert og þið væntalega stefni að því bara fara upp úr svona riðli hérna á lokakeppninni jú ég held það er bara eina viti maður verður bara að stefna því ég ætlum ekki að stefna því að hafa bara en að vera bara með við viljum náttúrulega að hérna koma óvart og slá í gegn og það hefst bara með mikilli vinnu og þolinmæði. Jón Daði Böðarsson, þakka kærlega fyrir að gefa okkur tíma og ja, hvað verður með í matinn á aðfangadag? Er það hamburgerryggurinn, klassíst. Nákvæmlega. Bestu þakkir og gangi ég vel. Takk fyrir að það sem leður. Bæ. Já, við erum eftir að heyra í fleiri matinumönnum hér síðar í kvöld en fyrst örstutt skilaboð. Þú getur nálgast viðtöl þáttarins inn á Facebook undir Sportþátturinn mánudagskvöld. Garmin